Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga loks ami nago manga pagari ami. Giyangkaya pkailay niyo a video na giya so programa sii sa giyangkai a Barangay Karkam, Municipality of Sapad. Sii dn makalolokasyon sii sa giyangkai a Barangay Karkam. Kataya giyangkai a mudir iran, pkikilangan rkano, pkikilala niyan rkano a giyangkai a manga morit iyan, giyangkai a di nggolalan sii sa giyangkai a manga programa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sakn so mudir sa giyangkai a Madrasatun Nur Ad-Dinul Islamiyah, Karkam, Sapad, Lanao del Norte. Okay, so imanto a gawii a Sabto na di kami imanto di magprograma rakhs a giyangkai a manga morit ami nago so manga pagtaw sa giyangkai a Barangay Karkam, Sapad, Lanao del Norte. Inipd akn a giyangkoto a paganay sii a miyakilang a so pagari akn a si Al Ustadh Amir Sab. So imanto na magabi na so khababantay sa giyangkai a programa ami kapangasr amay ka magabi na insha Allah na song kano sii ago so pagatin sa giyangkai a haflatul mutakharrij wal mutakharrijat na mapita insha Allah a Akad na mapita imanto a Akad na last a giyangkoto a manga morit ami a pnggraduate sa giyangkai a Barangay Karkam, Sapad, Lanao del Norte. So pikikilala akn rkano a giyangkai a manga morit akn a manga tata 8 sa giyangkai a Madrasatun Nur Ad-Dinul Islamiyah, Karkam, Sapad, Lanao del Norte. Okay, so katii a pagolowan siran a giyangkai a mudir. Isa-isa man a pagolowan siran. Mikikilala ka ba? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Skami so manga murid sii sa Karkam, ami sii sa Yaw. Pakikilala niyo so ngaran. So, manga loks ami, manga pagari ami, kaoto miyakilala niyo giyangkanan a manga morit tano, na giyangkoto a mudir iran, na so manga inpd iran. Pangnin ami sii ko langolangowan a loks pagari ami a di makambantay sii sa giyangkai a video. Katatan a giyangkanan a madrasa ami, kikilang ami rkano. Ka giyanan dn i kapkailay ami ron sii ko opama na makapakakikinanglan iyan sii ko opama na ogop nago sii ko manga sadka niyo. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Thank you.